Tala la it may-ada la hiton masayon la it masulbar han aton didi partners. Okay na. Sige. Inam Arlene, paki-feedback nga haw kon nabati ka na. Di ka nabungol. Ano? Okay na? Ay, ayan. Hala. Wara pa. Wara pa hira didi pag-iistorya. Naurhila. Oh, Nelly Crisologo, good day, watching from Imus. No sounds. Hibang na siguro tak cellphone. Watching la talaga, hahaha, kuno. Watching la talaga. Nasiring naman hi Ate Inda didto ha Pasay. Waray naman ako binabati. Makaway na la ha iyo kay waray pa kamo babati. Uy, may-ada na. Ah, kalisto naman ni Ate Inda. Thank you. Happy break time ha iyo dida ha Pasay, Ate Inda. Salamat. Okay na, bati na. Lipay-lipay hi Inam Arlene. Okay na kuno, nabati na kami didi nga side. Ayan. Okay, sige, ngadto kita han aton importante nga segment. An kasingkasing han aton break time. Oh, okay na po, siring ni Ate Inda. Habot nga hini nga mga tensyon, ano, nga aton inaatubang as a Filipino people, usa nga lahi. Padayon kita nga masarig ha aton makagarahom nga Dios. Igdeklarar ta kay aton ini gahom, kay natapod kita hit aton buhi nga Dios nga pinamamatian talaga it aton pag-ampo ngada ha iya. Sanglit, diri kita mag-aalang pagdeklarar ngan pag-amkon nga an Ginoo Hesukristo, hiya an Dios han aton nasod. Jesus is Lord over the Philippines. Ug hiya an may kontrol han ngatanan. Bisan pa han aton nasod, an mga nahinanabo ha aton nasod, it kabubuwason ta hit aton nasod, hiya iton may kontrol. Sanglit, daop nga daop kita. Ay kita pag-alang, kay asya an aton pinakamakusog nga weapon, armas, gahom para hit aton nag-uusahan la nga nasod. Amay nga Dios, nagpapasalamat kami hini nga pribilehiyo nga makatawag, makadangop ha imo. Nagpapaubos kami, nangangaro kami hin pasaylo, hin imo pag-intindi hit amon mga kaluyahan ngan mga pagkukulang. Ha ngaran han Ginoo Hesukristo, nangangamuyo kami nga maghadi ha amon nasod an kamatuoran, an kamurayaw, ug an imo paghigugma. Kay nasiring an imo mga pulong, palaran an nasod nga an Dios an Ginoo, an nasod nga iya pinili sugad nga iya panurundon. Nga nasiring da man an imo pulong nga kon hikami nga imo mga tawo nga gintawag ha imo ngaran, kon magpapaubos kami, ngan mag-aampo, ngan magbibiling han imo nawong, kon kami maatubang nga may-ada pagpapakumbaba, Ginoo, hul-os nga pagsarig, imo tatambalon an amon nasod. You will heal our land, O God. Makadamo na kami hini pag-ampo, hini nga mga linya, Ginoo. Diri kami masawa kay imo ini saad. Maabot man ta an panahon, ha sugad hini nga mga chapter hit amon national life. Imo kami binubuligan, waray ka pa pagpakyas, Ginoo. Ini ngahaw yana nga higayon, ini ngahaw yana nga chapter hit amon national life, amon iginsasarig ha imo nga ikaw an mag-i-intervene, ikaw an maghihimo hin milagro, ikaw an maghahatag hin kusog, hin paglaom, ikaw an maggigiya ngan maghahatag hin wisdom ha ngatanan, diri la han mga lideres, ha ngatanan nga sektor han sosyedad, han gobyerno, kundi magin ha amon nga mga ordinaryo nga mga mulupyo, nga asay it una-una nga naapektaran kon diri maupay it nahinanabo ha amon nasod. Mga yano nga mga tawo nga una nga kinukurian. Salamat, Ginoo, it imo kaluoy. Thank you, Father God. In the name of the Lord Jesus Christ we pray. Amen. An aton oras, 19 minutos an nakalabay han alas 3. I-request ta ha aton partners didi, ra Kuya Eufem ngan hi Engineer Mark. Nahi-line up ko an Heal Our Land. Sige, an kan Miss Onesa cover han Lord Heal Our Land. Yadi. If my people humble themselves, humble themselves and pray, if they seek my face and humble themselves and turn their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knees, we humble ourselves, humble ourselves and pray. Lord, we seek your face and humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sin. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Thank you. Damo nga salamat, Miss Onessa. Ha iya cover han Heal, Lord, Heal Our Land. Ngan nagpapasige kita ha aton break time. Yana nga, ano kit yana, May 14. Uy, Mayo 14. May-ada special event yana didto ha ESSU main campus. Recognition, asya ba an tawag nira? Graduation ceremony naman buwas. So, 2 days ini nga special affairs didto ha ESSU main campus. Congratulations han aton mga graduates. Ngan, siyempre, mga kag-anak. Sulit an ngatanan nga sakripisyo. Okay, antes ak magpabati hin mga congratulatory messages, ighatag ko lugod anay an aton break time chika. Adi, may-ada kita, siyempre, break time chika. Nasiring, ano nga makabayan nga kanta an imo una hinbaroan? O kon di man una nga hinbaroan, imo favorite, pinakamaupay mo nga kanta nga naga-ekspresar hit paghigugma ngada hit nasod. Oo, may-ada baya hit. Labot la ano han lupang hinirang. Labot la han lupang hinirang. Ano an mga, pero kon asya man an imo favorite, an siring pa man han mga bata pa kita, Bayang Magiliw. Ano na may it istorya nga nagpapaluyo hit dida? Kay ano, hin-o an nagtutdo ha im, ano an imo, ano, hin-o an impluwensya, ano it im nahihinumduman nga nabati ka hit nga kanta. Okay? Hi ako, kay sasampulan ta para kamo ganahan dama. An kanta ngani nga nasiring, Ang bayan ko'y tanging ikaw. Ano? Pilipinas kong mahal. Yan. Ang puso ko at buhay man sa iyo'y ibibigay. Ano? Nahinunumdom la ak. Di pa kinaeskwela. Han elementary. Gagampanan. Maaram hi Coach Eufem, aton mayakit panahon. Sinasabot, ano. Kay di pa kinaeskwela han grade 1, gintutdoan na ak hini inay. Nagkakanta hi Coach Eufem didi. Tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal. Aw, gintula ta na la. Naawod ak didi kan Nanay Ate Mirna. Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal. Ang puso ko at buhay man sa'yo'y ibibigay. O, gin-inuli-uli na la, ano. Tungkulin kong gagampanan na lagi kang paglingkuran. Ang laya mo'y babantayan, Pilipinas kong mahal. Agoy kasi ni Ate Inden sayon la hit nga kanta. Gintula la ni Ate Ruth. Pasensya na. Wara, di ak ha mood yana. Masyado emosyonal. Tikang pa kagab-i. Piraw pa. Sige, hala, basahon ko an comments tikang han aton early birds. Baying Jennifer Gulmatico, happy break time ha iyo dida ha Can-abong. Hin-o pa? Nelly, tapos na, Ate Inda. Maraming salamat, may-ada na gihap sound, nasiring hi Nelly Crisologo. Ngan Merly Hicomo. Uy, nakabakasyon ka, wara ka HK, Merly? Oo, ate, may-ada na sound. Ogie AB. Amen. Thank you for the prayers, Te Ruth. Oh, thank you naman, Ogie, hit pag-aabuyon hit aton prayers. Rogelio Behar Costuna, atad, good morning. Good afternoon, Borongan City ngan Eastern Samar. Happy Fiesta, Barangay Siha. Uy, namimiesta hi Atad Rogelio Behar Costona nga nakadto kahat ha Jordan at, aman Jordan. Di ak nakakatigaman gud. Di ak sure ha, pero kay nasiring ka good morning, adto ka man gud ha kalalangyawan. Ngadto hit dapit, ano? Sige. Salamat, Atad Rogelio Costona. Happy fiesta kuno dida ha Barangay Siha. Ngan Melanie Katubay, "Hi, te, happy break time sa lahat ng listeners. Hay, napakagulo na po ng Pinas, kaya tatagan ta, tatagan." Tagalog kasi ko katatagan nga Binisaya. Kaya tatagan natin ang ating mga kalooban at mag-pray ang bawat isa na bigyan ng karunungan ang ating mga opisyal, sampu ng kanyang mga, si Presidente, sampu ng kanyang mga kabinete. Sa Diyos ay walang imposible. God bless sa ating lahat. Thank you. Break time. Thank you man gihap, Melanie, dida ha Valenzuela City. Bueno, 30 minutos na nakalabay han alas 3. May-ada la kita short break. Stand by. We'll be back. Maria Jose? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Noon, pag may nagkasakit sa pamilya, agad may pangamba. Hindi lang dahil sa sakit, kung hindi dahil sa takot kung saan kukuha ng pampagamot. Mahal ang gamot. Nakita at naramdaman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya iniutos niyang ilapit pa ang tulong pangkalusugan sa bawat Pilipino. Sa PhilHealth ipinagkatiwala ang pagtutok para maging tunay na serbisyo ang kautosang ito. Kaya nagtungo ang Pangulo sa General Santos City para masigurong umaabot sa mga tao ang mga programa. Mr. President, pwede payakap? Tulad ng Yakap program para sa agaran at libreng check-up, screening, X-ray at lab tests. Mayroon ding programang gamot na nagbibigay ng hanggang 20,000 pesos na libreng maintenance medicines. Ang Yakap, by the mere word, yakapin para mailayo sa sakit. Kinabit na rin namin yung availability ng gamot at saka ng basic lab. We're hoping bumaba rin yung ating kailangan mahospital. Ginagawa natin mga paraan, maagang nagpapatingin para hindi na uabot sa malubhang sakit. May dagdag suporta sa dialysis para sa tuloy-tuloy na gamutan ng mga tulad ni Leo na tatlong beses isang linggo ang dialysis. May tulong din sa cancer treatment ang mga tulad naman ni Maribeth para hindi maputol ang laban dahil lang sa gastos. Pinalawak din ang maternity coverage para sa normal delivery, cesarean, pati prenatal at postnatal care. Ikalat natin yung balita para alam ng tao kapag may karamdaman sila, meron silang gustong patignan, yung anak nila, whatever, meron silang pupuntahan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ngayon, may PhilHealth, may tulong. Hindi lang ito benepisyo, kung hindi kapanatagan para sa bawat pamilyang Pilipino. Maging fuel efficient. Panatilihin ang takbo ng sasakyan sa speed limit o 60 to 80 kilometers per hour at gamitin ang cruise control sa mga highways. May savings ka na aabot sa 15%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Ug nagpapasige kita ha aton break time, Huwebes, Mayo 14. Ate Ruth, an iyo ka break time, Kuya Eufem, ngan Chief Tech Joey, adto naman hi Kuya Mark. Inuli na, iya na off. Hey, pasige kita. Aha, from Elma. Ma'am Elma Eliado, "Yes, Lord, amen." Thank you, Ma'am Elma Eliado. Ngan next, Ogie, mag-iingat ka lagi, Te Ruth, and God bless you all. Oy, thank you, Ogie. Sugad man ha im, ha. God bless. Thank you, Atod Mylene, han amen. Sugad man kan Merly Hicomo, ha HKN hira. Thank you han amen. Agnesia Roses, watching from Cavite. Happy break time ha iyo dida ha Cavite, ha, Agnesia. Salamat han pagbabalik. Oh, natitigamnan ko ikaw, imo ngaran, Agnesia Roses. Ngan Ate Inda, siya nga po, Panginoon. Amen. Salamat muli, O Diyos, sa aming pakasabay sa panalangin dito sa programa, dahil naniniwala kami na kung sabay-sabay kaming hihiling sa iyo ng kapayapaan ng mundo, lalo na ng aming bayan. Salamat muli, O Diyos ng aming bansa. Diyos ng aming bansa. Amen. Thank you, Ate Inda. Sugad man ha Cantero, salamat han amen, Idam Arlene. Malu Kalapano Sangrio. Good afternoon, ate. Watching from General Trias, Cavite. Happy break time ha iyo dida ha Gen 3. Kada mga ka-break time, yadi hin igot. Uy, Idam Arlene, salamat ta igot. Nangingipa ka la, ipa-match didi nga side. Bag-o la nga buro. Wow. Alagad may-ada igot didto kanda Nanay Ate Mirna. Pero kay nahingalimot intawon kay nabibirhutan na hira nga hi Kuya Eddie han kadamo han pasalubong nga diha istasyon kangina. May-ada, diri la ak manhihingaran. Bangka maipa. May-ada silot. May-ada malunggay. May-ada halo-halo para for everybody didi. Oo, espesyal talaga. Nagdara pa hira hin halo-halo, tag-arusa kami didi. Waray in hi Coach Yufim hiabot. Okay, salamat, salamat han igot. Ngan, Baying Jennifer, happy break time. Maupay it panahon. Ma'am Dominga Quirante, uy, congrats kan Gilbert P. Cardona. Cum laude. Congrats, Tutoy. Congrats kan im tatay ngan nanay. Ayan, tikang iton kan Ma'am Dominga nga Quirante. Congrats kan tatay ngan nanay. Parents ni Gilbert Cardona nga ma-graduate nga cum laude. Yehey! O sige, i-flash dida, Kuya Yufem, an picture naman ni Miss Lizelle Orali Bacolongan of Barangay 2, Dolores. Ayan, greetings and congratulations para kan Lizelle Orali Bacolongan nga nag-graduate han, ano ini, an iya course. Sala, kon kitaon ko didi, cum laude gihap. BS Bio, class of 2026. ESSU. Uy, may ngay-an BS Bio na, ano, dida, ha? ESSU. Asya iton. Ayan, anak iton ni Totoy Luis Pomida Bacolongan nga bugto ni Ate Inda Bacolongan Rivera. Yana nga adlaw it ira recognition at ano, buwas it graduation dida ha ESSU main campus. Otro, congratulations, Lizelle Orali Bacolongan of Dolores, of ESSU Main, cum laude. Ha kurso nga BS Biology. Yehey! Magdodoktora adi. Sugad man, di ak magpipinahirayo. Congratulations, it ak umangkon man ta. Adi, Monique Princess. Ano it nasunod nga picture, Kuya Yufem? Princess Monique, ano ba ini? Hi Nanay Ruth. Nalalapat. Kasi nini, maliit amon ta iya adok, hi nini. Monique, Princess Monique Rivera. Yay! Magna cum laude ha BS Education Math. Oy, di ba? Diri ha ak supo, ano, Kuya Yufem, kay an iya kurso, BS Ed Math. Mathematics. Ta iya. Major. Hi, sa Borongan. Hey, magna cum laude. Congrats, Nini. Congrats. The family is very proud of you. Glory to God alone. Ala, ay kan pag-alang kon may-ada kamo dida mga special greetings. Ngan adi na hin answer. Nag-share ni Ate Erlinda Rivera of Pasay. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng, oo, maaram ka hin ano, Coach Eufem. Ang bayan ko, ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. Ay! Didi daw hit mic. Si Kuya Eufem. Pag-ibig ang sa kanyang... Kinanta ko ito, sabi ni Ate Inda, diyan sa stage sa Dolores. Ang nagturo si Ma'am Thelma Valles. Wow, hi Ma'am Thelma, oo. Balenya. Ma'am Thelma Valles Balenya, teacher siya sa high school. O, teacher ko han algebra. Pinasang-awa ako. Salamat, Ate Inda, han imo pag-istorya. Kinanta pala ini Ate Inda dida ha plaza, stage mismo han Dolores hadto. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. Ay, siya ka title. Wow, for good na. Ay, aanhi ka na for good ha aton probinsya. Ada ka na sulat, Merly. Oh, kaupay. Praise God, for good na, ate, siring niya. Ma'am Dominga, nagbabalik. Congrats kay Gilbert Cardona bilang cum laude. Congrats kan im tatay ngan nanay. Thank you. Oh, nagduha, no? Okay la. Sigurado nga aton mababasa. From Miss Myra of HK, maulan na hapon. Uy, mauran ha HK ngay-an yana. Ba, didi nahingalangaga. Bisan kon aadi pasado alas 3 na. Mapaso talaga madangga. Okay. Aadi, Ma'am Dominga ngahaw. Tutoy, sensya na, diri hi Nanay Mingga maaram ano an im kurso. Basta congrats, ha? Ba, wara ko pa na ma-picture ha im. O, di ba? Kay namay-ada man namon mga pictures. Si Ate Inda nagpadara han picture han iya umangkon nga graduate hin BS Biology, cum laude. Yagda man, nagpa-flash da man ak han picture han ak umangkon. Pero hi Ma'am Dominga, wara. Pero di bale, congratulations to your family, ha, Ma'am Dominga, ha imo umangkon nga hi Totoy. Ngan, congratulations also from Miss Myra and Atod Mylene. Congrats, Monique. Ay, oo. Lalo kan Kuya Rodel. Maupay wara supo kan Kuya Rodel nga, uy, pusong kuno peace. Uy, diit pusong nga im Kuya Rodel. Oo, diit hiya. Buotan ngan tangkod it hiya. Na-eskwela. An high school, okay it hiya nga estudyante. Nagsusunggod la, Atod Mylene, iya magurang. Aha, adi hin answer ni Miss Myra. Ako ay Pilipino. Aw, kanta naman, ano, nga Makabayan. Ako ay Pilipino. Oh, nag-lead po ako sa, nung grade 4 kami. Kinanta namin sa stage kasama ang mga kaklase ko. O, di ba? Ikaw pa yan, oh, may mga memories hini nga mga Makabayan nga kanta. Ako ay Pilipino. Ang dugo, may dugong Maharlika. Sige. Thank you, thank you. Adi Kuya Eufem, batid na mahiya hit mga kanta nga Makabayan. Ida Banigos Agravante, have a nice day, ate. God bless you. Uy, salamat, Ma'am Ida, ha? God bless you too. And nagbabalik, Nelly Crisologo. Congrats kan Gilbert Cardona. Wa, kangina ko pa man kabasa. Cum laude. Congrats kan im tatay ngan nanay. Ayan. Ikatulo na adto. Okay. Ano it aton isusunod? Hala, kon may-ada didi Ako ay Pilipino, mala, maupay kumanda man hiya. Uy, may-ada pa daman. Sige, asya it aton i... Uy, Kuh Ledesma, oo. Ako ay Pilipino, ang dugo'y maharlika. Likas sa aking puso at ikain kay ganda. Sa Pilipinas na aking bayan, lantay na perlas ng silanganan, wari na dibon ng kayamanan ng Maykapal. Bigay sa'king talino sa mabuti lang daan, sa aki katuturo ang maging mapagmahal. Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipino. Isang bansa, isang diwa ang minimithi ko. Sa bayan ko't tandila, laan buhay ko't diwa. Ako'y Pilipino, Pilipinong totoo. Ako ay Pilipino. Ako ay Pilipino. Taas noo kahit kanino, ang Pilipino ay ako. Nagpapasige an aton break time yana nga kulop ha aton istasyon, DYES, Radyo Pilipinas, Borongan. Bueno, may-ada pa. Adi pa bag-o nga joiner or bag-o nga comments. Naaalala ko po, kinanta ko yan. Ate, naka-green ako ng palda, sabi ni Miss Misay. Tapos ang blouse ko, nilagyan ni nanay ng mga sequins. Wow, nagraranggat, ano? Mga kaklase ko, iba nakapatadyong, ang iba may hawak na tabak. Oh, kasi National Day yun. Ah, National Day. National Day. Kan-o it? Ano it nga, basta, asya it, didto han ira school, siring Miss Misay, nagkaada hira hin event nga National Day. Ngan kinanta niya an, ala, mabalik, Ako ay Pilipino. Ay, oo, kangina naton binati, kan Kuh Ledesma. Ako ay Pilipino. Naka-green hiya hin palda. Naka-blouse nga may-ada sequins. Ah, it nga, kuan, kimona. Baro't saya, o, di ba, kimona. Tas an iya naman mga classmates, nagpakapatadyong an iba, an mga boys may-ada tabak. May tabak. Kareg, sundang, ano, may sundang. Dipang. Tapos, it nga nagpakakimono naman, ano, kimono, mga lalaki, it nga kamiseta ba, nga plain, tas sarwal na mga pula. Nga pinipiklo naman sagyad, patuhod. May-ada naman panyolito dinhi han baliog. Siya it iton. Jude Rapada, good morning, sabi ni Jude. Hain ka, Jude? Adto ka naman ha Europa. Hala, hatag kita ngahaw hin pahalipay. Aw, aadi ngay-an. Hala, kon may-ada. Oh, diri, diri adi. Kasi kon nag-text hi Ate Nanay nga Mirna. Ay, aadi ngahaw. Oh, adi hin kanta. Sige, speaking of pahalipay, igpapadara ta ngada. Hala, kon naano it an pag-forward, forward, okay? Ngada naman. Sige. Pag-abot ngada kan Coach Eufem, ipi-play mo ini nga Kahapon Lamang. Ada na. Wala pa, madali na. Maabot iton. Happy break time, Miss Misay. Thank you han kahapon. Di na la ako. Okay, thumbs up. Okay na, siring ni Coach Eufem. Take it away, Coach. Kahapon Lamang, cover by Miss Misay. Kahapon lamang, narito ang saya. May dalawang pusong daigdig na kay ganda. Sa kanilang mata, mababanag pa. Ningning ng pagsinta, ukol sa isa't isa. Kahapon lamang ay magkahawak pa sa isang landasin na ngayon'y nagsanga. Bagamat may ngiti, balat kayong saya. Magkabalikan pa kaya sila? Sa kanilang mata, mababanaag pa. Ningning ng pagsinta, ukol sa isa't isa. Kahapon lamang, ang ibig ay wagas. Animo'y batis na di magwawakas. Ngunit ba't naglayo, di na nagkasundo? Kahit nagmamahalan ka pa, puso. Kahapon lamang, ang ibig ay wagas. Animo'y batis na di magwawakas. Ngunit ba't naglayo, di na nagkasundo? Kahit nagmamahalan ka pa, puso. Thank you, Miss Misay. Nangingirit ak hit nga kanta kay nahinumdom la kita mga eksena ha Senado. Hahay, Pilipino, ano? Bisan mait may krisis. Naghihimo la gihap hin mga pataraw-an. May-ada la gihap, nahisingit it sense of humor. Sugad nga pagkaengkwentro ni Senator Kiko nga hi Senator Robin. Kadamo it istorya ba. Oh, it aton ginlalauman hit aton mga government officials, siyempre, iton inungod-ungod, tangkod nga serbisyo para hit katawhan nga asya it nagpapasweldo, asya it naboto sa ira, asya it nagbubutang, itinatapod ha ira it poder. Tikang it ha aton, it ira poder. Kon wara haat, wara daw it hira didto hit kahitas-an. Pero kay mga tawo gad la daw hira, urog intensyonado it talakayan, it mga issue. Asya it siguro nga nagkaengkwentro hira. Wara karawat hi Robin, ano, han pakilamanon ni, ano, ni Senator Kiko. Kay nasiring hi Senator Robin nga, oh, kinahanglan mag-aro hiya hin pasaylo didto hit plenary. Kay didto man ak niya kuruohi. Kay dinaraon man kunta hiya ni Senator Kiko. Dida na han ira mga lamesa. Han human na an mainit nga engkwentro. Anyway, maupay, nakahabol ak, siring ni Jude Rapada, nagsala la hiya han greetings. Good afternoon gad, ate. Bueno, dinhi kita natiklop na han aton break timetable. Ha ngaran nira Chief Tech Joey ngan hi Coach Eufem, hi ak an iyo ka-break time, Ate Ruth, nagpapasalamat han iyo pakihampang. Let's continue. Padayon kita pag-ampo para hit aton nasod. Hasta la vista. God bless. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, 13 nga 4Ps beneficiaries ha Eastern Visayas, topnotchers ha March 2026 LET. 13 nga benepisyaryo han Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps, tikang ha Eastern Visayas, an nahilakip ha mga topnotchers han March 2026 Licensure Examination for Teachers o LET para ha elementarya ngan sekundarya. Sumala ha Department of Social Welfare and Development kon DSWD, nanguna hi Rachel Ray Recorte, tikang ha Inopacan, Leyte, katapos magin top 1 ha nasabi nga eksaminasyon. Lakip gihap ha nanguna hira Ernest Rizos Mundala han Abuyog, Leyte, top 3, Moneth Bulos Opiniano han Tarangnan, Samar, Sherwin Batistil han Matalom, Leyte, ngan Jenny Micah Permejo ha La Paz, Leyte, nga nagin top 5. Top 7 hira Carl Joshua Lanza han Tanauan, Leyte, Abigail P. Dahaw han Abuyog, Leyte, ngan Mark Anthony Yu han La Paz, Leyte. Samtang nahitala komo top 8 hira Angeline N. Hayan han Villareal, Samar, ngan James Bañez Oracion han Baybay City, Leyte. Nahilakip naman ha top 9 hira Jade Art O. Silvano han Dulag, Leyte, ngan Alaya or Aliyah May Montilla Cotehar han Santa Fe, Leyte, samtang nagin top 10 hi Sybil Ciliano han Jiabong, Samar. Sumala pa han DSWD, pagpamatuod an kalangpusan han mga bag-o nga lisensyado nga mga maestro ngan maestra ha katuyoanan han 4Ps nga matagan hin higayon an kabatan-onan nga matuman an ira mga hingyap ngan magkamay-ada mas maupay nga kabubuwason. Dugang pa han ahensya, diri la ini kalangpusan han programa kundi pagdarag-an liwat han kada Pilipino. An balita igin-file ni Kasugbong Penelope Pomida. Dugang pa nga balita lokal, mga magturutdo han DepEd Northern District han Eastern Samar nagpartisipar ha TUL-ED Training Workshop. Ginpahimulsan han mga school heads ngan mga magturutdo tikang ha Northern Districts han DepEd Eastern Samar Division an ira turno ha tulo ka adlaw nga Capability Building Training Workshop on Leveraging Artificial Intelligence, AI, in Educational Research, nga ginbuhat Mayo 6 ngada 8 ha Teatro Ibabawnon han ESSU Main Campus. Ini nga aktibidad in ginbubuligan han DepEd Eastern Samar Division ngan han ESSU Graduate School, agod masiguro nga magpadayon an pagkaurusa han nasabi nga mga institusyon pinaagi hini nga ehersisyo, pormal nga ginbag-o han ira mga namumuno an ira pasarig dida han syahan nga adlaw han aktibidad pinaagi hin usa nga MOA signing ha Faculty Lounge agod selyohan an ira padayon nga kolaborasyon ha sakob hin tulo pa ka tuig. Nagpirma han nasabi nga kasabotan hira University President Dr. Andres Pagatpatan Jr. para ha ESSU. Para naman han DepEd Eastern Samar Division, nagpirma hira Dr. Raymond Capacite, OIC Assistant Schools Division Superintendent, ngan Dr. Marixel Evardone, Chief han School Governance Operations Division. An mga eksperto ha research ngan extension han ESSU nga nanguna ha seminar in ginpangunahan han mastermind han TUL-ED, Technical Upskilling via Ladderized Intensive and Multi-Tiered Dynamic Approach to Research Capacity Building, amo adto an TUL-ED program, nga hi Dr. Riomar Oblio Paz, usa gihap nga core faculty member han Graduate School nga nagseserbi yana komo Assistant Director han Research and Development Services Office. Kaapig gihap ha mga eksperto nga nagserbi nga resource person sa bug-os nga workshop hira Dr. Aris Lapada, ESSU VP for Research, Innovation and Extension, Dr. Virgilio Rapada, ESSU Extension Coordinator han Graduate School, Mr. Hilario Domingo Chicano, Linkaging and Fund Sourcing Head han ESSU Training Extension Services Office, Mr. Lorenz Villaluz, ESSU Main BS EMC Program Head, ngan Dr. Venus Cuesta, Program Specialist, DepEd Eastern Samar Senior Education Human Resource Development. Sugad han workshop nga gindumara para ha DepEd Southern Districts hadto Nobyembre, ini nga kolaborasyon in nakabase ha Basic Education Governance Act of 2001 ngan han 2016 Basic Education Research Agenda nga nagmamando ha mga magturutdo nga makibahin ha mga scholarly work, mag-publish hin mga diskubre, ngan an pinakaimportante, gamiton an research para ha paghimo hin desisyon ngan pag-uswag han mga programa ha basic education level. Labot pa hini, ginsasabi ha DepEd Order Number 19, 2022 nga an research ngan innovation in importante nga basehan para ha pag-asenso ha karera han mga magturutdo ngan mga school heads. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan naman nga panhitabo, mahugot nga igindiwara ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. an mga hurob-hurob nga an gobyerno in nagpaluyo han bubto didto ha Senado kagab-i. Ha iya opisyal nga pahayag, ginklaro ni President Marcos nga wara tropa tikang ha militar o NBI an sinulod ha Senado. Labot la hadton nakatalaan nga seguridad. Nagsaad an presidente nga sususion han administrasyon an kamatuoran ha luyo han nasabi nga kasamukan. Kasamukan ha Senado kagab-i, paiimbestigaran ni President Bongbong Marcos nga duha han PNP ngan mismo han Senado. Gintagan duon han Pangulo nga wara anuman nga mando tikang ha hin-o man para dakpon hi Senador Ronald Bato de la Rosa. Kaparte ini han video statement nga iginpagawas han presidente kasunod han nahitabo nga samok ha Senado kagab-i, kon diin in hinbatian in sunod-sunod nga boto, partikular ha ikaduha nga floor han Senate building. Samtang DICT ngan CICC nakaalerto ha pagpasarang hin fake news. Nakaalerto kontra han fake news kasumpay han samok ha Senado. Nakaalerto yana an Department of Information and Communications Technology ngan han Cybercrime Investigation and Coordinating Center kasumpay han mga impormasyon online katapos han samok nga nahitabo ha Senado kagab-i. Sigon kan DICT Secretary Henry Aguda, istrikto na nga minomonitor han DICT ngan CICC an mga social media post ngan online content nga pwede magtikang hin kasamukan o magpagrabe pa han tensyon ha publiko. AFP ngan PNP igin-iinsistir nga para la ha pagpapahugot han seguridad an misyon nira han ira mga tawhan didto ha Senado. Ha larom nga imbestigasyon, ikinasa na han PNP kasunod han hinbatian nga bubtuhan hin pusil ha sakob han Senado kagab-i. Sigon kan PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr., largo na niya pinagios an CIDG para magdumara hin halarom nga imbestigasyon ngan tagan hin kaklaruhan an panhitabo. Samtang articles of impeachment kontra kan VP Sara Duterte, aadto na ha Senado. Personal nga igindul-ong ni House Secretary General Attorney Cheloy Garafil an House Justice Committee Report Number 261, Resolution Number 989, ngan articles of impeachment nga kinarawat naman ni Senate Secretary Mark Dong Mendoza. Senyales na ini han bag-o nga chapter han impeachment process ha ilarom han konstitusyon, kon diin ginalauman magko-convene an Senado komo impeachment court, samtang magsisirbi nga senator judges an mga senador. Ha iba pa nga balita, President Bongbong Marcos nagmando han pagpapatuman hin temporaryo nga mandated price ceiling ha imported rice agod batonon an siring han gobyerno unjustified price increases ngan mga pangabuso ha merkado. Ngadto naman kita ha langyaw nga labnasan, mga panhitabo didto ha Cuba. An Cuba amo in nagpapakusog hadton ira pinakamadagmit nga solar revolutions, ngani pinakamadagmit ini ha bug-os nga kalibutan, an ira paggamit han sinising clean energy revolution nga ginba-back-upan o suportado han China. Ini in habutnga hadton krisis nga gin-aagian yana han Cuba tungod kay gin-ulang hira han Amerika nga makakarawat hin fuel supplies. Samtang aadto na ha Amerika, adto na ha China hi US President Donald Trump para han ira pagpupulong ngan hi Chinese leader Xi Jinping. Ug katapusan nga balita, Kuya Eufem, it Rolex relo. Isa an pinakagimamahali nga relo ha kalibutan, Rolex. Pero maaram kam, didto ha Uganda, kinakaon nira it Rolex. Nasiring, may-ada common saying didto ha Uganda, "Uganda, we don't wear the Rolex. We eat the Rolex." Ano ini? Nasiring an tagada han restaurant nga hi Emmanuel Jonathan Okello, ini in tinapay gad la nga may-ada bunay. Oh, tinapay nga binunayan. Kay an ngaran nga Rolex was coined tikang han rolled egg. Rolled egg. Kay nasangay-sangay na alid-agid. Rolex. Rolled egg. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita. Anay, congrats, new teachers and especially top-notchers from si Sherlyn Alido Alarcas Penicart. Thank you han mga papuso, Ma'am Domingo Quirante. Happy break time, Charmaine Caraga. Yan. Uy, Tita Tina Busa, happy break time. Nakalanat. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Otro maupay nga kulop. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic.